La condivideremo. La condivideremo nel libro di Matteo. Nous allons la partager dans le livre de Matthieu. Al capitolo 28. Au chapitre 28. Da verso 16. À partir du verset 16. A verso 20. Au verset 20. Matteo 28 è l'ultimo capitolo di Matteo. Matthieu 28. 4 ultimi versi del capitolo. C'est le dernier chapitre de Matthieu. Leggo la parola di Dio. Je lis la parole de Dieu. Amen. Amen. Ora gli 11 discepoli Maintenant, les 12 apôtres andarono in Galilea allèrent en Galilée sul monte che Gesù aveva loro indicato. sur le mont que Jésus leur avait indiqué. E vedutolo Et voyant ceci, lo adorarono. et le voyant, l'adorèrent. Alcuni però Mais certains dubitarono. doutèrent. Poi Gesù si avvicinò e parlò loro, Et ensuite Jésus s'approcha et leur parla. dicendo: Et dit, ogni potestà mi è stata data in cielo e sulla terra. tout pouvoir m'a été donné sur la terre et dans les cieux. Andate dunque Allez e fate discepoli et faites des di disciples tutte le de nazioni, toutes les nations, battezzandoli en les nel baptisant nome del Padre, au nom del du Figlio e Père, dello Spirito du Santo, Fils et du Saint-Esprit, e insegnando loro di osservare tutte le cose che io vi ho comandato. en leur enseignant d'observer tout ce que je leur ai commandé. Oh, ecco, Et voici, io sono con voi je suis avec vous tutti i giorni, tous les jours fino alla fine del mondo. jusqu'à la fin du monde. Amen. Amen. Noi benediciamo la parola. Nous bénissons la parole Noi diciamo Signore et nous grazie. disons Seigneur merci. Sapevi di questo istante, Connaissez cet instant, sapevi, hai preparato quello che ci serviva. tu savais et tu as préparé ce qui nous servait. Noi ti rendiamo Nous te grazie. rendons grâce. Noi ti ringraziamo Nous te remercions perché tutto ciò che hai preparato parce que tout ce que tu as non préparé, c'è niente di vano, en cela il n'y a rien de vain. c'è tutto solo per aiutarci, Et tout cela c'est pour nous per aider, sostenerci, nous per soutenir farci et crescere. nous faire grandir. Signore, vogliamo ancora stamattina Seigneur, nous voulons ce matin encore dirti te grazie. dire merci. Abbiamo cercato di lodarti, Nous avons cherché à te abbiamo louer, cercato di de adorarti. t'adorer. Noi ti ringraziamo con le nostre voci, Nous te Signore, remercions maintenant avec e nos noi gloires. speriamo che tu li abbia ricevuti, Et nous espérons que tu aies reçu che les il tuo nome remerciements. sia sempre in alza, Que ton nom soit toujours che élevé lo Spirito Santo ci possa aiutare et que le Saint-Esprit nous aide a camminare secondo la tua volontà à marcher selon ta e per volonté renderti la grazia, et pour rendre la grâce. perché tu ci hai riempito di grazia. Parce que tu nous as remplis de grâce. Grazie Gesù. Merci Jésus. Amen. Amen. Ci accomodiamo. On s'assoit. Io voglio prendere l'autorità nel nome di Gesù. Et je vais prendre l'autorité dans le nom de Jésus Cacciare ogni spirito di distrazione, et chasser tout esprit de ogni distraction, spirito di dubbio, esprit de doute, ogni spirito che viene a ingombrare mente e cuore, l'esprit qui vient encombrer ton esprit et ton cœur impedendo alla parola di entrare. et qui empêche à la parole Io d'entrer. li leggo, li mando nei luoghi Je aridi, lis ces esprits, je les envoie dans les lieux arides. nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Lo Nazareth, Spirito Santo le Saint-Esprit inculcherà la parola va inculquer la nella parole tua mente dans ton e nel esprit tuo cuore, et dans ton nel cœur. nome di Gesù Au nom de Cristo. Jésus. Noi oggi Aujourd'hui, condividiamo nel libro di Matteo, nous partageons dans le livre de ma lo Matthieu, scopo mais le è but continuare a far capire a tutti est de continuer à faire comprendre à che il tous Signore ha fatto tutto per noi que le Seigneur a tout fait pour e che nous la sua presenza et que sa è présence indispensabile nella nostra est vita. indispensable dans È la notre sua vie. presenza che C'est protegge, sa présence qui è la sua protège, presenza che fa c'est crescere, sa présence qui è la fait sua grandir presenza che dà vita. et c'est sa présence qui donne la vie. Avevo detto l'altro giorno, Je l'ai dit l'autre jour. qualcuno dirà anche io cresco, Et quelqu'un m'a dit, moi anche i aussi, pagani che non vengono in chiesa dicono che crescono. je grandis. Les païens qui ne viennent pas à l'église, È ils vero che grandissent. crescono. C'est vrai qu'ils La grandissent. Bibbia ci insegna Mais la Bible nous che la enseigne pioggia scende su cattivi e buoni, que la pluie tombe sur les che il méchants sole et si innalza su cristiani e non cristiani. que le soleil se È lève. normale che crescono.
e anche bontà di Dio. Sur les chrétiens et les non-chrétiens. Et c'est normal. Ma la differenza si fa. Et c'est la bonté de Dieu. E la differenza si farà La différence va se faire tra loro e noi. entre eux et nous. Tra loro che fanno la vita e noi che temiamo il Signore. Entre eux qui vivent leur vie et nous qui craignons le È la nostra certezza Et c'est notre di certitude, crescere l'assurance de grandir, indipendentemente del tempo. indépendamment du temps. Perché è Dio Parce que c'est Dieu che qui ci farà crescere. nous fera grandir. Questo testo di oggi, Le texte che d'aujourd'hui, l'Apostolo Matteo ha scritto negli anni 60 d.C. que l'apôtre Matthieu a écrit dans les années 60 après Christ, E Cristo è morto, Christ était mort. Cristo è risorto Il est ressuscité. e tutti vanno al sepolcro, le donne, le mamme, Les femmes sont allées au cimetière. e trovano un angelo seduto Ils ont trouvé un ange assis che dice: qui leur a dit, andate in Galilea allez en Galilée e di là voi lo incontrerete. et là vous allez le rencontrer. E al verso 7 di questo capitolo 28 Et au verset 7 de ce chapitre è 28, l'angelo che lo dice alle mamme: c'est l'ange qui dit aux mamans, andate in Galilea. allez en Galilée, vous allez le E quando rencontrer. Gesù incontra gli apostoli e le persone, Et quand Jésus rencontre les apôtres nel verso 10 dice a loro: et les gens, au verset 10, il leur dit, andate in Galilea, ci incontriamo lì. allons en Galilée, et là-bas on va se È lì che rencontrer. vado. Et c'est là que je suis en train d'aller. Alleluia. Perciò nel verso di oggi 16 Donc dans le verset 16 d'aujourd'hui, i discepoli vanno di là a incontrarlo. les disciples s'en vont là-bas E à vanno le lì, rencontrer. c'è chi è certo di incontrare Gesù, Et il y a là-bas des gens qui sont certains de rencontrer ma la Jésus. Bibbia dice che ci sono anche quelli che dubitano. Et la Bible dit qu'il y avait ceux qui doutaient Ma in questo luogo en ce lieu-là. abbiamo già detto: Ici, on a déjà dit, non puoi seguire il Signore tu ne peux pas suivre le Seigneur se tu dubiti. si tu doutes. Ho sempre citato Giacomo, capitolo 1, verso 6, J'ai toujours cité Jacques, chapitre 1, che verset 6, dice che qui dit coloro che dubitano que ceux qui doutent sono come le onde del mare sont comme les ondes de la mer, e che il vento spinge qua e là, que le vent pousse ici et là. non sono stabili, Ils ne sont pas non stables. sono impiantati, il vento li Ils ne sont pas sposta. ancrés. Se tu dubiti, Si tu doutes, il vento ti porta, le vent va t'emmener. non sei in piedi, Tu n'es pas non debout. resiste a niente. Tu non resisti Se non a rien. resiste a niente non puoi vincere. Si tu ne résistes à rien, tu ne peux pas E motivo gagner. per cui Giacomo, sempre capitolo 1, il verso che segue 7, Et c'est pour ça que Jacques, toujours chapitre 1, verset 7, dice: chi dubita il dit que celui qui non doute deve aspettare niente dal Signore. ne doit rien s'attendre du Le Seigneur. cose di Dio Les choses de Dieu sono per coloro che credono, sont pour ceux qui che croient. sono certi, Et c'est certain, anche se tu non lo vedi, même si tu ne vois pas, tu sai che arriverà tu sais que ça e va che arriver. certamente arriverà. Et certainement ça va arriver. Io voglio già fare la festa per le cose che arriveranno. Alleluia. Ma io danzo già per le cose che arriveranno. Mais je danse pour les choses qui vont déjà Perché non arriver. dubito. Parce que je È ne sais pas. uno spirito che ho cacciato da un po' di tempo che continua a cacciare. C'est un esprit que j'ai chassé depuis longtemps et que je continue à Io chasser. devo essere certo. Je dois être sûr. Io devo sempre dire nella mia Et testa. dans ma tête, je dois me dire toujours, Verso Salmo 34, verso 9. Psaume 34, verset 9, Io temo l'Eterno. je crains l'Éternel. Io temo l'Eterno. Je crains E l'Éternel. nulla mi mancherà. Et rien ne me Perché è la manquera. Bibbia che dice: Parce que c'est la Bible qui le bisogna dit. credere a ciò che sta scritto. Il faut croire à ce qui est Non écrit. bisogna dubitare. Il ne faut pas douter. Noi siamo entrati in una scuola di logica, di matematica, Et si maintenant on est dans une école de logique, de mathématiques, dove dubitiamo, où on doute, dove non crediamo. nous ne croyons pas. Le cose di Dio Les choses de Dieu, devi credere. tu dois y E se croire. tu credi, Et si tu crois, succede. ça arrive. Amen. Devi essere certo Tu dois être sûr che il Signore ha fatto tutto per te, que le Seigneur a tout fait che pour c'è toi tutto a et que disposizione. tu as tout à disposition. Io so che non è facile, Je sais que c'est pas facile, ma noi abbiamo la grazia, mais nous avons la grâce. perché abbiamo la Bibbia Parce qu'on a la che ci Bible insegna. qui nous Abbiamo enseigne. l'esperienza On a di coloro che l'expérience sono passati de ceux qui sont passés nelle cose di Dio. dans les choses de Dieu. Devi solo Tu ubbidire dois seulement e fare obéir la volontà di Dio. et faire la volonté de Dieu. Alleluia. Avete visto Mosè? Vous avez vu Moïse? Il Signore le ha chiesto: ma che cosa hai in mano?
Le Seigneur lui a demandé, qu'est-ce que tu as dans ta main? Ha detto un bastone. Il a dit un bâton. Lancialo lì per te. Il a dit lance par terre. È arrivato giù il serpente. Et c'est devenu un serpent. Il Signore le ha detto prendelo dalla coda. Et le Seigneur lui a dit, prends le serpent par la queue. Ha preso la coda in mano e è tornato il Et bastone. quand il a pris le serpent par la queue, Lui stesso le serpent est devenu un bâton. aveva paura prendendo il serpente. Lui-même, il avait déjà peur de prendre le serpent. Perché è un uomo. Parce que c'est un homme. Ma ha obbedito. Mais il a Se obéi. tu obbedici al Si tu Signore, obéis au il Seigneur, miracolo del Signore si avvera nella tua vita. le miracle du Seigneur s'accomplit dans ta vie. È così. C'est comme ça. Se tu dubiti, Si tu doutes, non puoi ricevere. tu ne peux pas recevoir. Avete capito? Vous avez compris? Le cose del Signore sono così. C'est comme ça les choses du Chi ha, Dieu. chi ha un po' di pane e un po' di pesce Celui qui a un peu de poisson, un peu de pain, e coloro che non credevano, che dubitavano. et ceux qui ne croyaient pas, qui doutaient. No, con 5 pani, 3 pesci, sono tanti, non può bastare. Il y a beaucoup de gens, 5 pains, 2 poissons ne peuvent pas Le suffire. cose di Dio non ti chiamano alla tua logica, alla matematica, ai Les choses de calcoli. Dieu ne t'appellent pas ta logique. Le cose di Dio ti ta chiamano all'ubbidienza. Porta quello che hai Les choses de Dieu t'appellent à l'obéissance. e il Signore si occuperà del resto. Apporte ce que tu as et le Seigneur s'occupera Ha du reste. moltiplicato e c'era il resto. Il a multiplié le pain et le poisson et il y en avait E une. noi siamo qui nella matematica. Et nous on est ici dans les C'è chi mathématiques. andrà anche sul computer per calcolare che pezzo di pane deve avere tale perché possa bastare. Et quelqu'un serait même allé sur l'ordinateur à chercher combien de morceaux de pain, comment on va diviser. La Bibbia dice che coloro che dubitano La Bible dit que ceux qui doutent non ricevono niente da Signore. ne recevront rien du Seigneur. Io ci ho pensato, Et j'y ai pensé. io ho visto Giovanni Battista J'ai vu Jean-Baptiste. quando l'hanno messo in prigione. Quand on l'a mis en prison, La Bibbia un po' racconta nel libro di Giovanni, capitolo 11, verso 3. et la Bible raconte dans le livre de Jean, chapitre 12, verset 3, Capitolo 11, verso 3. chapitre 11. Era in prigione, Il était en prison. ha sentito i miracoli che Gesù faceva Les miracles que Jésus faisait. e ha mandato 2 dei suoi discepoli. Et il a envoyé 2 de ses disciples. Andate a chiedere Allez demander se è lui colui che si aspettava, si c'est lui qu'on attendait. ma uno che ha lavorato Mais c'est quelqu'un qui a travaillé come Giovanni Battista, comme Jean-Baptiste. precursore di Gesù, Était précurseur de camminare Jésus. per evangelizzare, Il marchait pour évangéliser. battezzare. Il baptisait. Ma quando Gesù arriva, Mais quand Jésus arrive, tu hai dei dubbi tu as des doutes fino a mandare a chiedere. et tu envoies demander. Io ho visto J'ai vu che la Bibbia que la Bible non lo onora tanto ne ecco l'honore pas beaucoup nei confronti di quello che stimo come lavoro che ha fatto Giovanni Battista. par rapport au travail qu'il a fait, lui, Jean-Baptiste. Perché a quel momento, Parce qu'à ce moment-là, perché era in prigione, parce qu'il était en prison, ha dubitato, il a douté. Il a douté. ha dimenticato una cosa che è biblica. Il a oublié une chose biblique. Tu puoi essere nell'afflizione, Tu peux être dans la tu fixe. puoi essere per terra, Tu peux être par ma terre. il Signore che tu hai servito Mais le Seigneur que tu non as ti servi, lascerà mai per terra, ti alzerà sempre la tua afflizione, ton affliction, la tua sofferenza, la souffrance, la tua prigione ta prison, avrà un tempo molto determinato, al tempo del Signore. un temps Tu déterminé. uscirai dalla prigione e comincerai a crescere E tu vas grandir. nel nome di Gesù. Se tu ti senti prigioniero, Si tu te sens prigioniero del mondo, prisonnier du prigioniero mondo, delle bollette, prisonnier prigioniero della vita perché ti mancano dei soldi, Prisonnier oggi della- sappi, Aujourd'hui, sappi. sache. Ho detto che nessuno mi fermerà più. Non, dis qu'avec lui, tu seras doit traduire. Sì, lo deve tradurre, se non traduce. Dici che fai ecco si parliamo insieme. Tu sappi Sache che di quella prigione que de cette prison, ne uscirai. tu vas en È un sortir. piccolo tempo. C'est seulement un temps. Io quando ho pensato a tutti quelli che hanno sofferto, Et quand je pense à tous ceux qui ont souffert, io ho detto è il tempo di formazione. j'ai dit c'est un temps de Il formation. Signore ti forma. C'est le Seigneur qui te Che tu forme. impari a vedere più chiaro. Et il t'enseigne à voir Che tu plus impari clair. a misurare quello che è accaduto. Et tu apprends à mesurer ce que tu as. Ma se tu dubiti, Mais si tu doutes, qualcosa perdi. tu perds quelque Io chose. credo che Giovanni Battista Et je crois que ha perso Jean-Baptiste tanto a beaucoup perdu di questi 2 che ha mandato a verificare. par rapport à ces deux qu'il a Perché lui envoyés. ha servito, Mais parce qu'il ma a avait un molto servi grande livello. à un grand niveau.
Se noi andiamo a Giovanni capitolo 11 verso 39, Si on va dans Jean chapitre 11 verset 39, ci sono due sorelle, Marta e il y a deux sœurs, Marthe et Marie. Il loro fratello è morto Leur frère est mort. e Marta ha mandato di avvisare Gesù Et Marthe a envoyé qu'on appelle Jésus. perché il suo amico Lazzaro che è morto. Parce que c'était son ami Lazare qui était mort. Gesù arriva dopo 4 giorni Jésus arrive après 4 jours. e dice spostatemi questa pietra. Et il dit, déplacez-moi cette pierre. Lei comincia a fare la filosofia. Et elle commence à faire la philosophie. No, sicuramente puzza. Non, c'est celui qui sent È déjà morto da mauvais. 4 giorni. Il est mort depuis 4 Ma jours. questo tu vuoi Mais ragionare? ça, tu veux raisonner? Vuoi fare il magistrato? Tu veux être magistrat? Vuoi fare l'universitario? Tu veux faire Le universitaire? cose di Dio Dans les choses de Dieu, si fa il cristiano si tu es on est chrétien e si obbedisce. et on obéit. Il diploma che hai, Les diplômes que tu as, anche li ho tanti, moi aussi j'ai beaucoup de diplômes. li metti nell'armadio a casa Tu les mets dans l'armoire à la maison e cominci a seguire Gesù. et tu commences à suivre Che il Jésus. ragionamento è diverso. Parce que les raisonnements sont différents. Quando arrivi davanti al mare, a Giordano o Mare Rosso, Quand tu arrives devant la mer Rouge il Signore, tu lo guardi, Signore come farò? et tu regardes le Seigneur, tu dis je vais faire comment? E tu dici al Signore io ho solo questa. Questo bastone. Et tu dis au Seigneur, j'ai seulement Questo ce era un bâton. bastone come una palma in mano. Et c'était comme il avait ça en main. Il Signore dice, ma credi che perché te l'ho messo in mano? Et le Seigneur va te demander, mais pourquoi tu crois que je t'ai mis ça en main? Ma Pourquoi? usalo! Utilise-le. Usalo per dividere il mare. Utilise ce bâton pour diviser la E ha mer. fatto come si voleva dividere. Et il a fait comme s'il voulait diviser. E il mare si è diviso. Et la mer s'est ouverte. Avete capito? Vous avez compris? Nelle cose di Dio Dans les choses de tu Dieu, devi ubbidire. tu dois E tu obéir. devi usare solo quello che hai. Et tu dois utiliser seulement ce que tu as. Colui che ti ha mandato Celui qui t'a e colui envoyé, che ti ha dato quello che hai in mano c'est celui qui t'a donné ce que tu as en main. sa di che cosa ne farà. Et il sait ce qu'il va en faire. Alleluia. Siamo tutti diventati intellettuali. On est devenus tous des intellectuels. Ma così, ma Mais così, ceci, ma no, mais cela. Non. I diplomi, ripeto, Et je répète, les diplômes, ce li ho nella maggio a casa. ils sont dans mon armoire à la maison. E lasciate anche i vostri. Et même les vôtres, E essayez mettete un po' la testa al ragionamento spirituale. de concentrez-vous sur le raisonnement Se spirituel. volete ricevere dal Signore. Si vous voulez recevoir quelque chose de Dieu, Sono due tipi di scuole. ce sont deux écoles différentes. Alleluia. Amen. Se tu vai a scuola, Si tu vas à tu l'école, sei un dottore. tu deviens médecin, Lavorerai in ospedale, tu vas travailler à l'hôpital, avrai un bel lavoro. tu auras un beau travail. Ma se tu segui il Signore, Mais si tu suis le Seigneur, anche se tu sei pastore degli animali, même si tu es berger des animaux, finisci re, tu finis capo di le roi, Israele, président de... vinci tutti. Et tu gagnes tout le monde. Re Davide, C'est le roi David. non sono i suoi diplomi, C'est pas ses diplômes, è affidati, c'est se è confier. confidati. Confier. E lui, colui che ti ha chiamato fai il resto. Et celui qui t'a appelé fait le reste. Non sei qui per caso, Tu n'es pas ici par sei hasard. qui perché sei chiamato, Tu es ici parce que tu as été appelé. ma devi obbedire Mais tu dois obéir affinché lui possa lavorare. afin qu'il puisse travailler. Se non obbedisci, Si tu n'obéis se pas, non dubiti, si tu doutes, è difficile. ce sera difficile. Difficile. Ce sera difficile. Quando noi veniamo in chiesa, Quand on vient à quando l'église, uno trova un lavoro, c'est quand quelqu'un trouve du travail, festeggiamo. nous fêtons. Ma i pagani trovano lavoro Même les païens trouvent du e travail. non festeggiano. Ils ne fêtent même pas. Noi festeggiamo Nous, on fête perché siamo in chiesa parce que nous sommes à con la l'église mentalità pagana. avec la mentalité païenne. Se noi entriamo in Si chiesa nous entrons à con l'église la mentalità cristiana avec la mentalité e sappiamo chrétienne, che entriamo per il Signore, et nous savons que nous entrons ici pour le Seigneur, avremo tutto quello che desideriamo. nous aurons tout ce que nous E la voulons. Bibbia Et dice la Bible dit, niente il n'y a rien ci resiste
qui va nous résister. Alléluia. Amen. Noi vediamo i gatti neri On voit un chat noir e cominciamo a nasconderci. et on se cache. Se avrà qualcosa. Il voit quelque chose Quel de gatto mal. lì mi ha guardato tanto. Le chat noir m'a trop regardé. Vedi quanto devi crescere. Regarde combien tu dois grandir encore. Tu devi dire gatto, Tu dois dire au chat, nel nome di Gesù. au nom de Jésus, E gli dici cosa vuoi. et tu dis ce que tu veux qu'il Abbiamo fasse. imparato da Gesù Nous avons appris de che Jésus si può sgridare anche il vento, qu'on peut même tempesta. gronder le vent, la È tempête. il motivo per cui C'est pour ho ça detto l'altro giorno. que je vous ai dit l'autre Se jour, vuoi conservare la presenza di Dio, que si tu veux conserver la présence de devi Dieu, conoscere la parola. tu dois connaître la La Bibbia parole de dice che Dieu. nel principio, La Bible dit qu'au commencement, Giovanni 1 verso 1, Jean 1, c'era verset la 1, parola. au commencement, il y avait la La parole. parola era presso Dio La parole était avec Dieu e la parola era Dio. et la parole était Se Dieu. conosci la parola, Si tu connais se la c'ha la parole, parola, si tu as la parole, hai Dio. tu as Dieu. Amen. Perché non c'è un esempio della Bibbia Parce qu'il n'y a pas d'exemple de la che tu Bible puoi applicare e non si avvera. que tu appliques et ça ne marche pas. Alléluia. Ma noi non li conosciamo, Mais nous, on ne connaît pas, noi non li applichiamo. on n'applique pas. Noi siamo dentro Osea 4 verso 6, capito? On est dans Osée 4, chapitre 4, verset Il 6. mio popolo perisce Mon peuple meurt per mancanza. parce qu'il lui manque Conoscenza. la connaissance. Non abbiamo tempo di leggere la Bibbia, On n'a pas le temps de lire la Bible, mentre la Bibbia è tutto. alors que la Bible, c'est tout. Ti svegli alle 4 di mattina, Tu te réveilles à 4 heures du corri matin, tutta la giornata, tu cours toute la journée, arriva la sera, sei stanco, tu arrives le soir, tu es fatigué, non fai più niente et tu ne fais plus rien, e tu dormi. tu dors. Non ha preso tempo Tu n'as pas pris du temps per colui che dà la vita. pour celui qui te donne la vie. Nel libro di Giovanni, Dans le livre de Jean, capitolo 10, verso 10, chapitre 10, la verset 10, Bibbia mi la insegna Bible che m'enseigne dà la vita qu'il donne la vie in abbondanza. en abondance. Tu sai cosa vivi? Toi, tu sais ce que tu vis. Mi puoi dire che tu vivi in abbondanza? Est-ce que tu peux me dire que tu vis en abondance? Se la bolletta di telefono ti fa dormire con mal di testa. Si sur le mois, la facture de téléphone te fait dormir avec les maux de tête. Sì, la fattura verrà. Oui, la facture. Anche di elettricità. Même l'électricité. Per darti bene mal di Pour te testa. donner un bon mal de La tête. fanno arrivare anche con quella dell'acqua. On t'apporte sa facture de Tutti l'eau. insieme. Tout ensemble. Arriva a casa la sera, ci sono 3-4 bollette. Tu arrives à la maison le soir, il y a 4 factures. Devi dire alle bollette, Tu dois dire aux factures, nel nome di Gesù, au nom de Jésus, io vi pagherò. je vais vous payer. E la prossima volta venite un po' meno. Mais la prochaine fois, venez Alleluia. un peu moins. Uno ti ha dato la vita in Il y abbondanza. a quelqu'un qui t'a donné la vie en abondance. E quella persona verremo dice, ogni potere mi è stato dato. Et cette personne a dit, tout pouvoir m'a été donné. E quella persona tu dici che tu sei suo fratello. Et de cette personne, tu dis que tu es son frère. No, voi non avete sentito la testimonianza di una sorella per un fratello? Vous n'avez pas entendu le témoignage d'une soeur pour son frère. Il papà non c'era più. Son père n'était plus vivant. Ok. Non c'era ancora Ria, non c'era Il n'y avait pas rien. Western Union. Western Union, WhatsApp, quelle cose lì. WhatsApp. Ma c'erano gli assegni, Il y avait les in un chèques. modo arrivava. De toute façon, l'argent arrivait. Ma se Gesù è tuo fratello, Mais si Jésus est ton frère, ma che cosa ti arriva? mais qu'est-ce qui t'arrive? Ma che cosa succede? Qu'est-ce qui se passe? Ma io ti posso dire cosa succede? Moi, je te dis ce qui se passe. Non confessi che è tuo fratello. Tu ne confesses pas. Non fai le cose per far piacere a tuo fratello. Tu ne fais rien pour Fai il contrario di quello che tuo fratello ti chiede. Hein? Il contrario. Tu fais le contraire de ce que ton frère te demande. Se tu sei in linea con tuo fratello, Si tu es avec ton frère o se tu sei in linea con tuo papà, ou avec ton père, non ti abbandonerà mai. Il non ti Non ti abbandonerà. abbandonerà. È buono. il est bon. È buono. Il est bon. Abbiamo visto il caso di Daniele. On a vu le cas de Daniel. Abbiamo visto il caso dei suoi amici. On a vu le cas de ses amis. Meshach, Sadrach, Abednego. Meshach, Sadrach et Abednego. Li hanno buttati nella fornace, non ci sono bruciati. On les a jetés dans la fournaise ardente et ils n'ont pas brûlé. Ma cosa ha detto
detto la Bibbia di Daniele e i suoi amici? Et qu'est-ce que la Bible a dit de Daniel? Pregavano 3 volte al giorno. Il priait 3 fois par jour. Cercavano di fare il bene. Il cherchait à faire le bien. Erano conosciuti Ils étaient reconnus per il loro stile di vita. par leur style de vie. Non sedersi fuori a fumare e a bere davanti ai bar. Et tu ne te mets pas, ils ne te mettaient pas dehors à fumer et boire devant les bars. No, la Bibbia dice che erano in ginocchio verso Gerusalemme. La Bible dit qu'ils étaient à genoux envers vers Jérusalem. E se fai così, Et si tu fais ça, il Signore non ti abbandonerà le mai. Seigneur ne t'abandonnera jamais. Isaia capitolo 43, Ésaïe chapitre 43, verso 2. verset 2. Anche se c'è inondazione, anche se ti buttano nel fiume, non ti succederà niente. Dans le fleuve, il ne t'arrivera rien. Anche se ti buttano nel fuoco, Et même si on te jette dans le feu, non ci sarà su di te nemmeno l'odore delle fiamme. il n'y aura même pas sur toi l'odeur des flammes. È lui che ha detto. Et c'est lui qui l'a dit. Deuteronomio capitolo 20, Deutéronome chapitre 1, verso 1. verset 1. Anche se i tuoi nemici sono attorno a te, Même si tes ennemis sont autour de toi, anche se sono più numerosi di te, même s'ils sont plus nombreux que vous, tu li supplanterai, tu li supplanterai. tu vas les supplanter. Perché l'Eterno è il tuo Dio. Parce que l'Éternel est ton Dieu. Ma se tu conosci la parola, Mais si tu connais la parole, indipendentemente di quello che c'è, en-delà de tout ce qu'il y a, ti metti in piedi davanti al tuo letto. tu te mets debout dans Quando ton vai in lit, bagno, quand tu vas aux toilettes, Signore, tu dis Seigneur, tu hai detto che tu as dit que, la Bibbia dice che non è un uomo per mentire, la Bible dit qu'il n'est pas un homme pour né un figlio mentir, d'uomo per mangiare le sue parole come facciamo noi. ni un fils d'homme pour manger ses paroles comme nous faisons. Noi promettiamo Nous on promet, la settimana dopo, et la semaine d'après, cominciamo a fare così. on commence à nuancer. La settimana dopo ancora, Et l'autre semaine encore, cominciamo a dire che non abbiamo on detto. commence à dire qu'on n'a même pas dit ça. Io ti ho promesso questo. Moi je t'ai promis ça. Chi? Moi, Io? qui? No, Dio non è così. Dieu n'est pas comme ça. Quello che ti promette, Ce qu'il te la promet, promessa la promesse, si avvera. elle s'accomplit. E tu dici, Et toi tu dis, Signore ha Seigneur, detto il a che dit, i miei nemici non avranno diritto su di me. mes ennemis n'auront aucun droit sur moi. Le bollette non mi minacceranno. Les factures ne vont pas me menacer. Ogni passo che farò tu sarai con me. Chaque pas que je ferai, tu seras Tutto avec moi. ciò che farò avrà successo. Tout ce que je ferai aura du succès. Tu mi hai detto, Signore, Tu m'as dit, che Seigneur, io crescerò. que je vais grandir. Crescerò Je vais grandir. e crescerò ben in E je vais alto, grandir che bien sarò haut. in alto. E je serai haut. Signore, Seigneur, che la tua parola che ta parola si compie nella mia vita. s'accomplisse dans ma Io vie. sono pronto, Je suis prêt. io ti servo, Je te sers. io sostengo le vedove, Je soutiens sostengo les gli orfani, Je soutiens les dove orphelins. posso aiutare mi faccio presente, Dove je peux aider, dove je posso viens. dare un supporto lo do. Où je peux supporter, je donne du support. Guarda, coloro che si mettono Attention che si mettono con i maldicenti, avec ceux qui se mettent avec les médisants. a Dio non piace. Dieu n'aime pas ça. Fate attenzione. Attention. Noi veniamo in chiesa, Non, viens all'église. niente si muove nella nostra Dans notre vita. vie, tout est coincé. Tu passi da qualche parte Tu passes quelque e part. dicono che quello là No, di celui-ci si vanta troppo. Il se vante. E tu vraiment, Et anche tu rispondi. cosa ne sai? Qu'est-ce que tu en sais? Sai perché ha detto quello che ha detto? Mais ce que ce gars-là a dit, tu sais pourquoi il a dit Tu ça? entri nel suo peccato Et toi, tu entres dans e il ton péché. Signore non si manifesta nella tua vita. Et le Seigneur ne se manifeste pas dans ta Quando vie. tu senti una cosa Quand tu entends che quelque non è chose di Dio, qui n'est pas de Dieu, tu devi rispondere. Réponds. Gesù è grande. Jésus est grand. E così non continuerà più. Ils vont plus La continuer. presenza di Gesù chiuderà la sua bocca E la presenza di Gesù affinché tu fermerà non la sia bouche. portato in tentazione.